Toi-même, tu fumines d'oublier, tout semble blanc comme neige. Mais je sais que résonne encore tout au fond de toi les pas de tous ces braves qui pour toi sonnèrent le glas. Armés de leur sagaille, galets, pioches, fusils, aujourd'hui c'est avec la plume que je porte leur cri. Liberté ! Ils t'appellent, écoute, ça vient du cœur, ils sont fiers comme je suis de porter tes couleurs. Tu sais pertinemment comme moi qu'il reste bien des batailles à livrer, même peut-être ne te sens-tu plus de taille. Regarde bien dans les recoins de notre histoire, il y a encore des passages qui demeurent dans le noir. C'est une honte, ceux qui vivent méritent mieux. Allez, dans grand jour, tu leur permettrais de vivre heureux. Et si nous rappelons ensemble égalité, fraternité, je sais qu'elles te suivront, car fidèles et dévouées. C'est vrai qu'elles ont toujours eu ce fichu caractère, mais ne serait de trop. Non, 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 bien au contraire, nos enfants des colonies, son jour de gloire est arrivé. Réveillons-nous, unissons-nous, afin d'éviter le pire, un véritable tsunami qui nous jetterait dans un miroir de souvenirs. Je n'ai vu liberté, marchant la tête haute, alors relève la avant qu'elle ne tombe sous le poids des fautes. Il est temps de redonner un vrai sens à nos valeurs. À toutes les rancœurs, c'est une question d'honneur. On devrait faire de la police et des saints esprits. Je t'en prie, une dernière fois, dis-moi.